Ahung ding, hung mona hi pon tin, hijongle, iphat nu, itep nau le, kikah u hi, hung sao thim tan, hung nauvin tin, program pan khat ana nei gu tau hitiuvin, amasapen in program kan sim masangin, tuni nikho loupi tah Pathen in damna eipeuva, tuni tolbul, nisim 18 lha 1 kum 2026, Pathen nikho thenga Songdo khomaicham luidoh thei le tungdoh thei a, damna eichan upa Pathen thangvahna sangpen kan pe masan, tengle tunia hichikin thempu a dinga, Pakai lhacha, Pastor pu jong damsel cha a phat le hun koma, tengle kin ho jouse tonglha thei dinga, ama jong phat man tamtah hung lahpeh nau toh kilhonin, ama jal in Pa Pathen thangvahna kan pen, achunga kipa thu sangpen kan phongin ahi. Toh kilhon chun, i program diu khatvei simlahna hin nei kating. Anivei channa, Songdo khopi maicham, date 18 January 2026, Sunday. Amun Inpite in, aphat 10 AM. Thupi, insa a Pakai apan lou le insa hon panna beiya sa u ahin, khopi nga a Pakai apan lou le, khonga pa mohseh a jan hah khovah ahi. Sam number 127 chang 1 na hin, kin thempu, Pastor Ngamboi Haokip, Pastor KBC Gambih number 24. Conductor, keima kahitan, phat panna tao, houbung head deacon, lemna thusei, VA Vice Chairman, Pa Nehthang hintin, vahchaila, nungah Chongneihat, houlimna hung umin, houlimna amasapen dingin, Haosapu, Pu Letmang hintin, tengle VA te hintin, houbung, maicham luidohna, Nu Tinnu, Haosapi, vahchaila, Nu Mercy, taona lamkai, kin thempu, taona item, aban banin ahung kibol suh in, achaina chun, tana sei talouvin tuin, iphat ho jouse Pathen henga lhandohna, houbung head deacon pu phatna pe tau hite. Pathen lekhabu themkhat simdoh u tin, Pathen henga taona nei u hite. Psalm number 95, chang 6. Hung uvo, bohkhup in chibai boh u hite. Eisempa Pakai a ngailut cheh u hite. Pathen thu isimdoh nau, athuneipa in abonchauva dingin phatthei boh peh u hen lang, taona nei u hite. Kabonchauva eingailu, kahinnau, kadamnau, phatthei chamkim kamunau hingjing Pathen. Amen. Ibonchau thalhenga, phat ho jouse le eiho jouse kilhandohna taona eineipi u, Pu Head Deacon chunga kipa thu isei uvin. Kum thah hina toh kilhonin ibonchauvin itounau cheh hin, kum thah chibai, ikhut lam, jet lam cheh ga tung u te. Tung vo kichibai u, kipa um lheh jengin. Abanin, program abana chal kit hitiuvin, lemna thusei ding. VA Vice Chairman Pu Phatnapi jong kit ngal hiti ve. Amasapen in, Pathen in kum lui galkai a, kum thah mu thei a, maicham, khotol, haosaten, luidoh thei ding le, eiho jouse vangphatna ding le phattheina dinga, maicham sem thei dinga i um tah jeh uvin, hitabang phat pha eipeu Pa Pathen masan thangvahna eipeh uvin ahi. Tuni, hitabang program ana kigon laijin, eiho bol thei imacha umpon, lekha pheng cha ana kijih hijongle, Pathen in aphat le adinmun a eidinsah uva, boina imacha um le la, chahon, kangailut nau le kalim nau kahin pe uvin ahi. Chuteng le adeh in, Amen. Lemna eiseipeh u, Vice Chairman pa hin, tin le vahchoi la eisahpeh u. Boisi hin amani chunga bonchau thalheng in kipa thu kahin phong in, tun houlimna langa ana lut tau hitiuvin, houlimna phat eilahpeh diuvin, Haosapu Pa Lenmang. Amasan phat pha eipeh Pa Pathen loupina jal hen lang. Ningkum a kipatna tun chan geiya Pathen puihoina noiya i um uva, Pathen in eilungset jeh uva tuni avel a imu thei u hi, khosung le vengsunga nu le pa te ho jouse i kipa u ahi. I kipa soh kei u le khat jeh lang dam soh kei u te. Kipa me. Amasapen in 2025 a kipatna tu hi thei lou. Vangsetna chom chom jong i don uvin, chule vangphatna jong achom chom i don soh kei uvin. Ipi ham ahile, mipi ho jouse i gel diu chu, condolence program khat ti ding ahi tan tin, achesa 2025 to 26 kikah sunga hin, eiho kho a hin, loi hen cheh ding, invitation uvin, chuchu khatna chu lheina ahin, chule anina chu, nupa nu chu kita, Tham ko tham. Amani hin, ani dalha tauve. Tuni nikho hin i nom ding ahi. Ahin che hin, um tapoi. Hichun, mitin. Boncha ni ngaisin, kin to lang soh pen ding. Kin aphatai kati phat le. Aphatai ti le. Tun thupi langa kei a kona, khoni ho koma kahin seidoh nom chu, Pathen lungsetna chang ding, tua chu condolence program hin, vangphatna langa gasei tilou, 2025 to 26 kah hin, Pathen lungsetna jal in, gari thah thah eilom ding, chule government service jong mi nga lam imu be uvin, hiche lou hi, Pathen phattheibohna jal ahin, hiche chun nikum maicham sem ve chun, ga thah ahilou le government service lou hihen lang, chule ahilou vang le, Lekha simna lam hen lang, ahilou le thil jat chom chom Pakai a kona phattheibohna, ingaichat itaona ho chu Pathen in eisanpeh ding. Hia chu tu chunga jong hi, tuni nikho a jong hi, Pathen koma ngaichat ho jouse ithoh soh kei diu. Hilai a taona item a hin, VA ho le keihon kana peh nauva, ahinlou ma jong tunia hi, hiche beu te, ima ibe thei diu nalai in ahi. Chang chu kan sei nom hin tin, adeh a tuni nikho in, igampi pastor pu, amin jong hi Lhunkhongam dan hin, ivan Lhunkhongam pen kisun tan chang hin, ngaidam kan thum kit hin tin, ajeh chu, ahilanga kin lou pa le, ahi ding jouse chu, ahi in le sei kibang a chu chun, maron singa na kan bol kit u le, hita chu. Printing mistake ahipoi, min vang khun sei ji le printing mistake ti chu a sei ka nom pon ka het lou mo mo hi. Hia chu, pastor pan, neokhat asei ni lang le, ahilou le, item khat lang ni gelpeh lou ding ti chu kahung taona hin ti. Kule vel jong Pathen lungset jal in, boina hahsatna chom chom hen lang mun dang mun dang a kibui pan le be, hia sa u hi ti ni. Khopi nga Pakai pan lou le, khopi nga ho, khopi nga pa mo sa jana kho hi ti mo jana chu. Ijakai jouse kule vel in houbung hi lei pen a jong le. Pathen pang lou vai thil imacha ithei lou hi ne. Chule abana chu chun, tuni nikho hin, neh le chah chu achesa pa chu 2025 chu ina bol thei uvin. Tu chunga hin akibol thei tapon, khomo kisa le in, hahsa ji jong hin tin, neilou ngalou te toh hi kile, hia chu imacha kibol thei pon. Kum kit kum lon lang le, kit le kit tai, jeng kipe lai ta. Tarik le chu chi pi pai di kiti le, Christmas tarik 3 chan, kum thah ta, tarik 3 chan ma le, ji nga jong a chu le thei tapon. Hiche a nikho khat jong kisem di hin, hiche a la jong chu khun mipi te hon, hung kisem a, notice hung kibol tha, hung kibol a le, chu chu, ikimelchih jing thei di hin tin, Pathen jal a, Pathen loupina chan hin tin, nu le pa te ho, te se ho, jouse jong adam ngen pu pa na chang chang jong, Pathen lungsetna jal a damsel uvin, eiho kho hi, Pathen lungsetna jal a chu chun, kho a um le outside ram hi, ikibang uvin. Hi program vang chu khosung a kiman tiu le kilolhing thei him him lou hi. Anopna chu chu neokhat vang e. Ahinla mo. Hitobang kum ai tam. Aman nom a mang thei lou. Nom a ti thei. Hin ko mang ta bol thei pouve ti hi la thei lou. Nom hi ana ta thou. Te ong ka thei pou hanang. Khosunga among lungmong le mong siang u hanang khomi teng. Kipah thanom in teng khom u tin. Khomi teng le vang hitobang phat in kho imu uva le kipah thanom tah in kho imu uva. Iti ingai kitup chun eibol thei diuvin imna cheuva Pathen phattheiboh peh tauvin ti chu la sei lou nom hinang kakit bana tuni nikho a. Lai program a dang ha, pastor pu jong phat man tamtah te ho an dalha a. Eiho kho vang phatna ding le, eiho kho dam thei ding a. Aman kin man, man tamtah mang ding a hung dalha ma chu kipa thu ga phong kin ahi. Kipe la chaina tina ding. Khosung ho te Pathen in. Ein kum ko phattheiboh tauvin ti ga sei lou nom hinang. Ding le program hi ina hetkhel lou diu, ina ngaidam diu khat chu. Haosa VA langa hi program hi kisem kha behseh ji lou kiti le, amaho musetna ahipon na. VA program kigong kiti ho hi, hoi jouse hin imu behseh lou diu ahin. Tuchung program jong hi, program making committee hi VA ho ahiuvin. Houbung in bon hiti chan kibol a, bolkhel tamtah um thei hin na. Amahon ahin gondoh ho jong hi, lhinlelna tamtah um jongle VA ho ahiuvin. Amaho hi tahsa lam dol a, juiyin, houbung te phat ana pilha tau hite ve. Amen. Tuni, tuni i kin u hi kin neo ahipon, kin lentah ahi. Jua VA langa kona hung kiseidoh bang chun, program hiche cheh jongle, khopi maicham, ahilouleh kho maicham kiti ho hi, mi jousen abol theilou. Chuteng le bol nom a bol theilou mi tamtah um ahi. Ningkum in ina bol uvin, kakipah lheh jengin, ajeh chu igamsung u aphan asei kati nahipon. Igamsung uva hi gal le tol neite nahi jeh uvin, lungchia ma chuteng le boina tantan a thi le man thun um jongle chu jouse sanga akhal lam peh a Pathen in phattheibohna ina chan u ahin. Chu hi hoiya kon ham tile, Leng David in asei banga chu, hoiya kona eipanpi u ham tin thinglhang lam kaven. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi, tia ana sei ma bang chun, nangho jong namapui jeng lang chuteng le program hin phut jing le program hin sulopi jing dingin Pathen in namangcha uhen ti chu kakipana chunga chomcha kaga seidoh be nom e. Seikhel um le Pathen min kingaidam uhitin, phat chomcha kan lahna hichan chu tante, kakipah e. Adinga, Pu Head Deacon in eilahpeh u hi achaina hi in tin na. Kalah hin. Tu le keiho, tu di vin aum in. Chu, alhing keiya, houlimna. Pu Head Deacon in eilahpeh nau toh lhonin, houbung te chunga kipa thu kan phongin, tun, abana hin, maicham lang phat ihung lut diu ahitah jeh in, maicham luidohna nu Tinnu Haokip in. Hi maicham ani vei channa, ani vei channa te ho hi, insung mi hi hen lang, kichung mi hi jong le, dam semcha ima sei ji ding, ajou ding Pathen koma kipa thu kan sei ding. Chujong le, mun chom chom a masa dan pha in nau te ho jong, ahung ding nam ho chunga jong kipa thu ka sei ding. Chule, pastor pa jong, atoh ding tham ding, akin a jong ijat um hana hi jong le. Eihon, eingaichat jong jeh a ama jong kipa le thanom tah a hung ding, ama chunga jong kipa thu kan sei ding. Taona, item adang, ka hap nom khat um, lamkai te hon lai thei dan le. Gam le nam a, duty pu ho na, frontline a ho. Amaho ding jong maicham a, item ka hap nom in na. Hichu chu ahin, adang dang kisei nang jong le item a, ana jao ka jong ti, alolhin theina ding le, Pathen phattheiboh ichan theina ding le, maicham, ichan ngai hin kei ka tin ya du ahin. Tua hi, pastor pa hi, phone khat hin sil pin ka tin na. Ajo le, paisa 1000 ton pin ka tin, 1000 chu, in alhun phat le, anu le apa, adu pe pe ka ana chohpeh na he o. Ka ga sei nom hi e. Ha? Kata, kata. Maicham luidohna le ahung khom ho jouse a kona, Pakai anga ikiphana kham ho, vang le ham neina diuva maicham in luidoh ho ahin, toh kilhon chun tun vahchoi la khat na ngai utin. Nu Marcy a konin vahchoi la na ngai utin, cheo jou le tuni kin thempu Pakai lhacha Pastor pan phat man in lahpeh diu ahin, ama phat na pe ngal u hite. Amasapen in hitobang phat pha eipeh u Pa Pathen chu loupina chan in tin. Tuni jingkah phat pha a kan khah ding chule, Chungmang Pathen Hamjang nei phat nau ti lai san. in, Nu Mercy chunga Pa Pathen min in kipa thu sangpen kan phongdoh in, tun taona item lang hen lang, Pathen thu lam tilkhouna phatthei bohna i pe jong le, jouse phatna dingin, Pakai nacha, Pastor pu, tamtah nei dingin, Pathen phatthei bohna. Tuni, ipu ni pu pha, phat pha ipi jeh in i Pa Pathen thangvah in um hen lang. Houbung mi, pu mite ho jouse, nabonchauvin kum pha chibai. Pathen in kum pha thah ipi uvin. Tunia, Pi Maicham, Pu Laveng a dinga taona kisukimna Pathen koma i bol ahi. Inpite nahin gong uvin, pha kasa lheh jengin, kahin kipapi lheh jengin. Kal le tol in, genthei tah in i um uvin. Ana jam mang jal leu hen, hilai mun hi, le, melmate ho a dinga pul le den ding ahitan, tuni nikho hin, i lung theina lai uvin ahile, so jouse hi Pathen jal ahi jeh in, i Pa Pathen i thangvah uvin ahi, ka boldoh thim tan. Ahivanga khu mol dang jouse sanga abit dan khu i vet tahen. Amol a cheng, hiche mol a achen jeh uva chu bit ahi. Asang pen pa in chenna anei jeh a chu abit pen hung hi chu Pathen thangvah in um na. Hia hi Pakai hi khunga ahin, Pakai hi i kiselnau ahin. Bible a hin kiselna, bitna kiti, ijat kha dei, ijat kha lou dei ham kahepoi. Bitna khopi, haosa lang ho hi tuni haosa lang ho sin, VA hon ajat kha na ho bitna khopi Bible a. Ijat kha dei ti ahin na. Tuni program sem u chu, eiho, ka richan hile, ibon cha gel din, idin doh di cha lou chu na, pate si chu na hung kitol lou din. Thao alung lheh jengin. Program sem hi, itha lou phot phot ahile Pathen lunglhai chu. Ya, houin kei jong hita ta, ipi hita ta, thil hi ta ibol ding ahile. Ei jong hi kiphatchom ta Pathen. Ya, chu VA lang ho, haosa pu jong hung ding doh. VA lang a welcome speech, ipi ahung den doh le na. Ya, chu, a program in mathot lou, ka lunghan u si chu bei ta chu. Chima kha ta ta i nai ti khat chu hi. Bitna dinga taona, tuni hi kumbul ahi jeh a, bitna dinga taona nei diu ahin. Bible a hin, Joshua bung 20 a hin, Numbers bung 35 a hin. Pathen in Joshua jah a asei, Pathen in Mose jah a asei chu, Canaan gam nalhun teng uva ahile, khopi gup nalhendoh diu ati. Khopi gup nalhendoh diu, hiche khopi ho chu amin bitna khopi kiti ding ahi. Mi khat touvin, tia khotsoi jeh ham, ahilou ham le alunghan jeh ham a, tolthat ana nei a. Hiche tolthat pa chu, mi chonse pa chu, thi teitei ding, kithat teitei, achonse jeh a kithat ding ahi. Hijongle ahin nom a, na. Akihinso nom a, abit nom a ahile, hiche pa chu, hiche bitna khopi gamsunga, khat pen a chu lhailut ding. Galhailut dingin, hiche bitna khopi a chu alhailut ding ahile. Akhosunga upa ho, haosa vaibol ho, lamkai ho chun, ama chungchang thu chu akhol. Eiho chu, ei, NREGS ko no tei, bongnoi cha hile. Lhagao mi dom dom chu tei, ei, nangin taona hi mong kiti chu na. Ama pa chun, ei, gil ta. Bongnoi cha ya chu taona man hi chu. Bo Pathen, na vantil te hin sol han lang, dammo na thei, gil na na thei, hin sut thei nge na ti le. Vantil te hung lam lom a Pathen a pucha pucha an sun lha chu na. Ahung kum lhau chu, cha chu filter la bol lou chu. Na he pu. Ai na don chai lo ka bo hung tho sa che mo khai ni le le. A vantil lo chu kisei sa lo ka patra. Kiti taona hi kinung kipon ti ti mai thei pu. E them va. Hia hi tahsa damtheina dinga jong hi neh pha ngai ahi. Khosung vengsunga tahsa damna, lhagao damna aum theina dinga itao diu ahi. Aban le khosunga hi kingailutna, kihomthona, kingaidamna aum theina dinga itao diu ahi. Tunin koi le koi akingaidam louna um diu ba ha. Mi ngaidam jou lou ho hi mi lhasam hi chu. English te chun, "Only the strong can forgive," ati. Mi hat ho bou in mi angaidam jou hi chu. Mi hat lou chun mi ngaidam jou lou e. Hia hi, tunia hi, alhasam um ahile, kisohat to pen. Mi ngaidam jou lou in ba hijongle, khosunga kingaidamna, kingailutna khankho nunkho umna thei dinga chu. Nanga kiting dan ahi khat le nang jong lha doh in na. Tuni khopi maicham ahi toh chule na hi. Na haosa chunga thu nasei, thusei nasei ho jong, na lamkai chunga thusi na sei ho jong, na insah na inlhang, na nu na pa te dol, na pi na pu te dol a, na kipasal sah, na kinumei sah a, thusi na sei ho jong, Pathen koma ngaidam kithum in. Mi i ngaidam masang sia hi, ngaidam louna hin soh le kol a eihen a, i lungthim vah thei lou, hang jong kihangsan thei lou ahi. Hia chu Pathen in hatna na pen tin, ama na kisel a hile, aman hatna na pen tin, mi na ngaidam jou ding ahi. Khosunga kingailutna, kihomkhona khankho nunkho, kingaidamna aum theina dinga jong i tao diu ahi. Hiche kahin sei ho hi, thuchang thah beh beh khat cha um pon. I khosung uva dinga a needs na, angaicha hi chu. Angaicha hi a chu i tao teng uva hile, ipi tia i pat diu. Pakai ipi tia damna pe. Sum le pai neh le chah kiholna. Ajeh chu in khosunga hi, khosunga damlouna jat lah a alen tah khat jong hi, adammo jousen, ahahsa jousen, houbung sum man dinga vet lel jong hi. Minu mipa vaikon jong hi, hiche Pathen sum ahi, som khat la teng khat hi Pathen sum ahi ti. Ngaina na ahin nei tin cha, lhagao damna hung kipan ding chu, Pathen thangvah dang khat na. Hia chu lhagao damna ti hi, i lunga i ga gel uva le khung aha gin chana lam le, agin gang chana, lhagao halna ti uva le chun chu CRC, UPC lang khat i lut ngal lou uva le chun i thei lou ding ahi. Hia chu lhagao va halna, houbung sunga lhagao va halna um thei ding ahi. Chonset bol dam ding ahi. Sunga kingailutna, kikotona, kingaidamna aum theina dingin, khankho nunkho, houtu, chantu alen thei dinga i tao diu ahi. Nasa um talou vin na. Phat dih khat hi. Adilsu thei dilsu tin, ading thei ding thei ding u tin. Ibonchain Pathen dinga taona ina nei u hite. Loupi pen, jangaina din tonsot a kikhel ding ahilou, hingjing ka Pathen, Pakai nangman na phattheibohna, na mi ngailutna te ho jouse jal in nangma kahin thangvah u ahi. Tunin kho le veng a dinga, taothei nangman phatthei neiboh peh uva. O Pakai, inpi te haosapu ahi, haosapi ahi. O Pakai, pi le pu te ho ahi, Pakai. He Pa, na mi ngailutna, na mi Unau te ho lungset tah in nangman phatthei neiboh peh uvin lang. Khosung veng sunga chang le mim aming lhena, neh le chah hol a, sum le pai hol a, vaikon vailhun bol te ho jong ning lhinna lolhinna nei theina diuvin nahenga kahung tauvin. Simlai te hon lolhinna pachatna anei uva, hetna chihna neipa, Pakai Pathen nangman chihna hetna lolhinna toh neipeh na dingin katauvin. Khosungin minu pha, mipa pha, lamkai thei, apha pha, nangma lungtoh kakisep be theina diuvin, tua mipa minu umte ho dingin katauvin. Lungset tah in nalungthim sung uva nangman nahin tong in lang, thilpha bol minu, thilpha bol mipa hung kisep doh be jing theina dingin phatthei neiboh peh diuvin kahung tauvin ahi. Khosunga tahsa le lhagao dam theina ding, khosunga kingailut kikhoto, khankho nunkho katho thei uva, nangma cha le kin thempu, Pakai lhacha, Pastor pa a konin phattheibohna hihen lang, taona ingaichat ho jouse jongle, ama a konin phat loupi tah joina umin, ama chunga kipa thu seiyin Pathen ithangvah uve. Kakilhon chun tun Pathen vahchoina dingin thilpi ding lai thil vachon sao hite. Ding lai kigo bang kei. Pakai man thei dia nei hen hi. Kum ding in la kigo bang kei. Ding lai hat lou nei mancha hi. Mosi banga kamu kei. Salam bangin nei mancha hi. Chupha bang Pakai phattheina neilha uvin ti ana sao tin achai teng le, ME chairman pun chadonna le phatchai taona ineipeh. Thangvahna thon kachoi a nui. Na thupha neipeh Kalung kipa dimsah e. Nang ngailutna lung neipeuvin. Hi, itoh kilhon in ka Pa Pathen, kisei doh hi, keiho kahiuvin. Hung kisei doh hi, chepi a kanei theina diuvin, khat cheh nangma kihoupi. Taonau sangin ka Pathen, nangma nahi jeh in. Kum kit teng le kaboldoh kit theina diuvin, kabonchauvin nangman damna toh nangman neichan kit diuvin nakoma kataovin ahi. Tuni kakimanchahna sunga mi ahi jeh in, nalungdei lou lam le nathu toh kitoh lou a kaboldoh kha um le nangman neingaidam jo diuvin jong avelin ngaidam kathum kit in ahi. Kaphat jouse kachai u toh kilhonna, insung mite ho koma ngailutna chate ho ahin sem ho donkhom ding kahitauvin, hiche kadon ding ho hi nangman nasuhtheng sang navel a nangman neisuhtheng kit kit uvin lang. Adon ho jousen tahsa le lhagao lama helna kanei uva, kingailutna hijohna dingin nangman neiphatthei boh peh diuvin nakhut a kahin kidoh uvin ahi. Kataona cheng nangman loupina nangma hung chang in lang, naphattheibohna nachate ho chunga nangman neibohpeh tauvin tia ijahna chu eingailu uva ka Pakai u Jesu namin theng pana kathum ahi. Amen. Iti ihedoh lou, iti Pakai min in bonchauvin, ngan ti tum ding aum pon, iti kan hetsah uve. Ha?